tas tau ntses tiav tias, thaum ntxais ib ab neeg nkawd kiag kiag ces ntxawm Khees ces ntxawm Khees yaj soj ces ntxawm raug lub ntses no. Hav Toov, Hav Toov, Hav Toov nkawd los tuaj. Toov ntxeev kiag qhov kev nkho Toov, ntxeev kiag qhov twg. Tsis ntxeev los tuaj, los ntxeev. Tsis puas tas os, tuaj tsev nrad los os. Tuaj tawm ces qhov tuaj tsheb pem tag ces los roj Toov nkawd. Txoj kev pem ua lab zoo dhau. Ceev tuaj qhov kev li ntawd kawg. Npej tsis noj kuv twb ua kuv twb ntshai ib npag kiag, kiag no yog tej ntab plawg no yog, tej ntab plawg no txoj kev ncaim kiag nram ntawm lub liaj yom, ncaim kiag nram liaj yom, ces nto plaws yom, nto plaws lawv lub ntuj npag no yom, nto plaws lawv lub ntuj npag ntawd ces lawv hauv ces koj lej peb yom, ces koj tsis hloov lej me ces pais qab ces pais ib npag ces kuv npej tsis noj ces kuv li ua tsheb no ces foj cav kawg nkaus los tsheb yeej nto lawv txoj hauv ces nkhaus kiag no rau ntawm lawv qhov liaj yom, nkhaus kiag no qhov liaj mas tiaj kiag no yom. Ces qhov ntawd nkhaus kiag haib los nkhaus kiag lub tsib los no ces nkhaus kiag no ces no tuaj mus ces tsis koj pais os, koj pais os, koj saib lawv. Lawv los txog os, lawv twb kho lawm seb los txog. Koj tsis noj txog lawv koj los. Los los tsis koom nkhaus tsawv. Koj pais saib kuv pais. Pais tas qhov. Koj saib pais. Koj Lwm ntxhi tiag as. Lwm ntxhi hais tiag na. Los puas tag. Ua yog. Niam tseem haib mus ntawd. Ua yog. Cas nej ua txaus ntshai lub na. Peb puas tag nrho yom? Peb puas tag nrho os? Puas raug nej qhov twg? Tsheb yawg ntsuam no koj tsis nkag siab los? Tsheb poj ntsuam los yog tsheb yawg ntsuam? Tsheb no ces sim neej no tsis hlub leej twg li, tsheb no yog. Twb yog tsis raug nej qhov twg mas. Kav liam mas tsuas tsis raug nej qhov twg. Lub dab tsis ntxeev los? Koj nqis kiag saum tas lub tsev los yog, nqis kiag saum mas ntog ceev, tej ntog ceev ces los li tuav kiag no los mus no no. Peb mas nyom peb muab tes no li. Tsis, koj txhob lus ntau mas tsis. Koj mas tsaug zog mas koj tsis tau koj qhov ncauj ua li ntuj. Ntxeev rau sab tom ko los Lab Kheev? Ntxeev rau sab tom ko los? Lawv tawm Hmoob. Mus tus qaib mus hu plig, qhov twg qhov kuv nqho na. Peb los tsis saib nyuj tas, peb cia los peb txhob saib nyuj tuaj peb lug plawm ho. Peb tsa tsheb, peb peb leeg peb tsa tsheb, thaj tsam Ntsuab Hmoob los pom peb os. Qhov no nej tawv. Kuv sawv saib cas kuv yam hauv tsheb tsis txawb zoo nkauj qub yam tod tau tsaus ntuj lawm. Puag ta ntshai ces nej los txog nej luag zus ces cia nrog nej luag li thiab. Ua cas lub no ntxeev sab ntawd lub dab ho tseem nyob ywj yam. Lub tuam av, lub tom lub ntxeev rov qab los lub tom ib nkaus, lub tuam av. Los tib lub tsheb yoj yoj. Lub no mas lub tuam av lub kuv cas. Kuv yam los ne lub tuam av. Peb xav leb peb peb lem ib. Yog qhov ntawd muab los ces yeej tsis tsawg na, tiam sis mas yeej tsis ceem cas thiab. Kawg kuv mam zia no tiam sis mas nws lub dab nram hnyav yom ces tau nqa os, ces ua no ces ib sab nqa ces kuv pom ua lub no khawb tas ces, kuv pom lub no khawb tas ces lub thawj av ces lub no cia li ua txhub tseb kheem kwv qhawv. Tus nce toj, tus nce toj ua cas tseem muab ceem, tus nce toj ua cas tseem muab ceem. Ntxeev kiag qhov lub nce, kho lab kiag na, kho lab kiag ces tab sis tab sis kiag. Vau tim tsag los yog vau tim tsag. Lub los kev kiag, lub los no ces noj kiag kev tag nrho, lub los vau tim los noj kev tag nrho. Los tom qhov liaj los kev los sab sab ti nkaus pem qaum kev liaj, qaum kev liaj pem qaum ntawd los pem ces, a ne tias li ob, loj tsawv. No a ne tias li ob no ces kheev loj tsawv ces. Es a ne dhia lawm. Yog, txaus ntshai kawg tab sis mas yog tsis piav no ces nej txhawj xwb thiaj piav. Koj los no, koj los. Cov los roj los twg los nej cov tsheb, nej muaj qhov tawm yom, roj yom. Tsa tawm los los qhov no, los los qhov no los. Kheev muaj lais lais. Tsis ua cas. Los yus xam maj ua lej yim los dag tiag tiag. Los lej peb, los lej peb. Khaus cas cas ho ua tau no yog. Yus pom vau nram qab los tswm li ntawd. Ob los rov qab kiag saud. Nram tus los rov qab saud ob los na. Lawv taw tsis neej lawv yeej paub saud na lawv tus twg. Kuv twb los tuaj cov tsheb kuv mam nqi ho. Lawv twb tsis pom qab ua li cas tag. Thaij lawv ntshe zoo saib heev, tsis muaj neeg txog peb tsa peb los peb mam los tsum lawv peb. Es nej mam hais rau lawv los. Peb hais, cov me nyuam twb pom peb lawv peb qab kiag no li ces. Peb twb los so roj. Qhov no mas lawm hnub laij liaj mas ntshe yom. Peb lub ces taw ko tiag. Lub qub tag me ntsis, lub qub tag kiag khoob qhov ntsis thiab, xais coj los no xais xav los cas xis thoob tawg tag nrho. No xais nkawd yuav tshiab tuaj rau, yuav tshiab tuaj rau. Hauv no dawb kiag yom. Hauv no. Tawg qhov no ces nias los tom no ces, nias los tom no tawg lub no. Peb xees ob xees no, peb xees ob xees tawm yog peb xees. Lub qhov muag peb xees. Lub no mas nruab xyov puas laib, lub no zij tas, koj tsis pom tus laij no twb, koj tsis pom tus laij no twb zij kawg no, tej no twb tsis ncaj. Laij zij. Peb no ces tias qhuav xwb ces qhov no. Peb no pab no pab plaws os, txheeb ntuam. Peb no cov tim peb peb tsis nkaus cov tim ho. Yog tias qhuav. Ua peb los los lej peb, peb los peb los ntxeev kiag mas los lej ob. Nce toj plaws nce haib rau ib txoj ntos. Ces tsis yog qhov, puas yog qhov ntawd, qhov kev nkhaus ob hnub ib tau ib lub qhov. Tej thaum ntawd koj tuav tsheb cas koj ho poob os? Koj tuav tsheb cas koj ho poob? Kuv no ces kuv cia zij tsheb kuv zij no ces cia muab kuv vias ces kuv tsis pom qab tos na. Ces kuv ntsia ob yog tsis dai tsheb zuag, ntsia no ob tug tuam tsheb. Ntxhais twb tias lov nyob saum tsheb. Txhob ntxeev no thob qab rov qab pais tshaj plaws. Yog lub tsheb txhob ntxeev kiag laib no, lub tsheb vias xwb yog plam tes rau plaws hauv no. Tab sis mas peb thuam hnyav tab tom nkhaus kiag ntawd toj ces peb muab zij no ces nws twb ntxeev. Ces peb kuj liaj. Lej peb, Ceev lej peb. Cov tsheb no ces yog kev phem ces pab lej ib lej ob. Twb yog pab pem tshav twm kev zoo zoo pab niag thiaj kiag lej peb. Ub, tiag yog qhov no nkhaus yog. Nej kuv maj mam no, ntawm qhov wb hais ntawm qhov teb wb ces, txog wb hais ntawm qhov teb ntsia wb ces nej tias lej ob pom ces pom ntawm qhov ub lug ces tus nco pom ntawm qhov no ces, no ces tsheb cia li. Los ntawm no xav tso lej peb los tab sis mas ntshai tsam kev nkhaus, ntshai tsam lawv tawm tsheb tawm tom los yus lem yeej no xwb os. Qhov ntawd koj nyob tim no koj yeej pom kev nkhaus. Yog tab sis mas koj twb ceev tim no los mus. Yog koj no puas pom? Kav liam mas, tsheb puas tag los nej twb tsis ua cas zoo. No ces lawv pais thauj kav tsawb na. Hnub no wb pais ua tsev tim ces wb ho tsis khoom ces hlob Kheem hais tias yog ntawd ces hlob Kheem tsis xa dej ces hlob Kheem coj ob tug me nyuam rau lawv pais. No ces lawv kuj pais ces kuj tsis muaj hmoo, lawv ho los ua tsheb ntxeev thiab. Ces tsheb kuj los los roj thiab tos me ntsis thiab. Pab me nyuam los. A los koj yog tus tsis tsoo qhov twg li yog? Ho ab ne cas dhia no ab ne tsoo. Dhia no mus ces tswm poj cog tswm koj tau. Peb puas tas mas kho yom, yog peb puas ntshe kho nyuaj yom. Nyuam qhuav no na. Ntshai. Es ab suav ntog tsheb cas? Lawv tias Valentine mas nyob twj ywm tsev.